Jonges en famkes. Ja. Oeh, hjir bin ik al. Mei allegear leuke filmkes foar jim. Want ja, it is no Tomke-tiid. Ja. Hjoed meie we Cornelia helpe yn de tún. Der groeie in hiele protte woartels en omdat it der safolle binne, helpe we har wat mear dan se sein hat. As ferrassing. Mar ja. Tomke mantsje altyd blier, Tomke mei dyn kruljend hier, mei dyn hûntsje sa brutaal, harkje gau nei dit ferhaal. Woartels ite. Hip, hop, dêr hipt Cornelia mei in houten bak en in skepke. Cornelia, wêr giesto hinne? Nei myn grientetún, Tomke. Kinst my wol helpe? Ik wol ek mei, Cornelia. Ik kin ek hiel goed helpe. No, doe dan mar. Mar dan meist net troch de griente fleane, hear Romke. Dan giet alles stikken. Ah, nee, dat doch ik echt net, Cornelia. Cornelia hat in hiele moaie grientetún. Se wiist oan wat der allegear groeit. Sjoch, Tomke, dêr groeie kropkes slaad. En dy griene lange dingen, dat binne beantsjes. Dy fyn ik lekker. No, ik net. Wêr groeie de hûnebrokken, Cornelia? Ik sjoch se net. Hûnebrokken groeie net yn myn tún, Romke. Dy keapest yn de bistewinkel of by de supermerk. Hé, Cornelia, in slak! Hy yt in gat yn dyn slaad. Oh, wat slak? Do meist net fan myn slaad ite. Dy is foar Tomke en foar my. Cornelia pakt de húskeslak en set him in ein fierder yn it gers del. Hjoed Ite wy woartels út de tún. Oh, woartels! Wêr groeie dy dan, Cornelia? Ik sjoch se net. Kom mar mei, dan sil ik jim se sjen litte. Cornelia rint tusken de grienten troch. Ynienen bliuwt se stean. Se wiist nei in rige griene strúkjes. Hjir groeie de woartels. Dat kin net. Ik sjoch hielendal gjin oranje woartels. Allinne mar griene strúkjes. Do makkest in grapke. Ik kin woartels toverje. Pas mar op. Doch de eagen mar ticht. Romke slacht de poaten foar de eagen en Tomke docht de eagen ticht. Cornelia nimt it skepke en stekt it yn 'e grûn. Se tilt it skepke wat op en dan lûkt se oan it griene strúkje. Simsalabim, ik haw in woartel foar jim. Doch de eagen mar iepen. Oh, de woartels sitte ûnder de grûn. Se binne ferstoppe. Sjoch, Tomke, se ha grien hier. Mei ik ek in woartel út de grûn skeppe? Goed. Ik hoech gjin skepke. Ik kin se wol mei myn poaten útgrave. Romke begjint daliks te graven. De kluten modder fleane Cornelia en Tomke om 'e earen. Ophâlde, Romke, do fernielst de boel. Cornelia set Romke by in beam del. Tomke lûkt hiel, hiel foarsichtich in woartel út de grûn. Ja! En noch ien. Ja. En noch ien. Sa mar. Oant de bak fol leit mei woartels. Kom mar Tomke Romke, we sille de woartels skjinmeitsje. Ja. Sa kinne we se net ite. Ja, earst moat it griene hier fan de woartels en dan de sturten, no Cornelia. Korrekt. Sjoch, dy snij ik mei it mes derôf. En dan meie Romke en Tomke de woartels skjinwaskje ûnder de kraan. Alle modder moat derôf. Se lizze de skjinne woartels yn in panne mei wetter. Wolle jim in woartel? Ik net! Woartels bin foar kninen, net foar hûnen. Lekker, in rauwe woartel. Wat dochst mei de oare woartels? Dy set ik op it gas. En as se gear binne, dan kinne we ite. Boartsje jim noch mar efkes yn 'e tún, ik rop jim wol as it iten klear is. Romke en Tomke rinne wer nei de grientetún fan Cornelia. Wat hat Cornelia in protte woartels yn 'e tún? Ja. Wol, wol hûndert. In hiele, hiele protte woartels. En dy moatte der noch út. Ja. Ik wit wat, Tomke. Sille wy Cornelia helpe? Helpe? Hoe dan? No, wy helje alle woartels út de grûn foar Cornelia. Dat kinne we bêst. Dan hoecht sy dat net mear te dwaan. Krekt! Romke begjint te graven. En Tomke ek. De bult mei woartels wurdt heger en heger. Op it lêst sit der gjin woartel mear yn 'e grûn. Se sjogge allinne noch swarte modder. Klear, Tomke? Hoho, wat kinne wy grave, net? En wat sil Cornelia bliid wêze. No hoecht se sels net mear te graven. Cornelia prikt yn de pannen. Alles is gear. De jirpels, de hamburgers en de woartels. Se kinne ite. Cornelia rint de tún yn. Se sjocht Tomke en se sjocht Romke en se sjocht allegear modder en. Myn woartels! Wêr binne myn woarteltsjes? We ha se der allegear foar dy úthelle, Cornelia. Sjoch ris, wat in bult! Ha wy dy net goed holpen, Cornelia? Holpen? My goed holpen? Wat moat ik mei al dy woartels? Ik kin se net weromstopje yn de grûn, dan gean se dea. No, dan ite we se op. Ik fyn woartels lekker. No, wy kinne toch gjin wiken achter elkoar woartels ite? Oh, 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 wat moat ik mei sokke dogenieten? Nei it iten fan de jirpels, de woartels en de hamburgers set Cornelia in tafel foar it hûs del. Tomke en Romke dogge alle woartels yn pûden en lizze se op 'e tafel del. Cornelia timmert in grut boerd mei de wurden Lekkere woartels te keap. Lekkere woartels te keap! En wa binne de ferkeapers? Woartels! Romke en Tomke. Woartels foar alle minsken! Woartels! Romke, Cornelia en Tomke sille sliepe. It ferhaaltsje is no út. Foar't se op harren bedsje krûpe, jouwe se dy noch gau in tút. Ja. De búk. Mem hat in hiele dikke búk. Ik jou de búk in tút. Ik woe myn broek of suske wolris sjen, mar de búk hat gjin rútsje. Ja. Hopla! Ha. Pier hat fannacht in moaie dream hân en freget oft Marieke ek dreamd hat. Marieke wit dat net mear en soe se wol fange wolle. Dy dreamen bedoel ik. Au! Pier en Marieke sjogge ris oan. In jonge en in famke, hiel gewoan. Boartsje thús of bûtendoar, binne krekt lyk as in oar. Mar troch har Proost. fratsen wurdt normaal. Wy is wer hiel spesjaal. Fratsen, fratsen, elke dei, kom mar mei. Fratsen, fratsen, elke dei, kom mar mei. Dreamen fange. Hé Marieke, witst wat ik fannacht dreamd ha? Nee. Ik dreamde dat ik fleane koe. Hiel gewoan. Ik hoegde de earmen mar te bewegen en dan gong ik omheech. Samar fansels. Oh, en de oare minsken, koene dy ek fleane? Nee, ik wie de iennige. Oare minsken rûnen op 'e dyk of yn 'e tún en dêr fleach ik moai oerhinne. En it aparte wie, sy seagen my net. Goh. Oh, ik woe dat ik dat ek koe. Lekker maklik. Wat hasto dreamd? Dat wit ik net. Ik, ik ha net dreamd, tink ik. Alle minsken dreame. Altyd. Alle nachten bedoel ik. No, ik net, hear. Ja, do ek. Mar miskien witst it net mear. Ast wekker wurdst, is de dream ferdwûn. En dan, dan bist him kwyt, mar no hast him wol hân. Mar hoe kin dat dan? Wêrom bin ik him kwyt? Omdatst him net beethâldst. En dan fleant er fuort. Mar hoe kin ik in dream dan beethâlde? Mei in, eh, mei in dreamefanger. In dreamefanger? Hoe bedoelst? No, kom mar mei. Dan meitsje wy in dreamefanger foar dy. Wêr wolst hinne? Nei ús hok. By Pier en dy achter hús stiet in grut hok. Dêr kinne Pier en Marike lekker knutselje. Der is fan alles te finen en se meie hast alles wol brûke. Pier syn heit is der ek faak oan it wurk en hy fynt it net slim as de bern der ek dwaande binne. Sjoch, dit kinne we moai brûke om mei te begjinnen. Dit is in âld fytstsjil. Ja, hiel handich. Der sitte noch in pear speaken yn. Kinst moai fan alles oan fêstmeitsje. Fan alles? Wat dan? Gewoan fan alles. Toutsjes, fearren, lapkes, papier, kralen. Sykje mar wat by elkoar, hie net neat wat. Witst noait wat belangryk is foar in dream. In oere letter ha Pier en Marike al in prachtige dreamefanger makke. En no? We hingje him op dyn keammerke, foar it rút. Mar dat rút stiet nachts iepen. Krekt, dêrom hingje wy de dreamefanger derfoar. Dan kinne de dreamen net fuortfleane, mar dan fangst se. Ah, en dan? En dan hâldst se beet. En dan witst de oare deis wat ast dreamd hast. Oh, echt wier? Echt wier. De oare deis moat de bern wer nei skoalle. Pier stiet al betiid by Marike foar de doar op har te wachtsjen. Sa benijd is er om te hearren oft de dreamefanger syn wurk goed dien hat. Hoi, dêr wiest al! Hoi. En? Hast dreamd? Ja, it wurket, it wurket echt wier. Ik ha in hiele leuke dream hân en ik wit him noch hielendal. Wat hast dan dreamd? Ik dreamde oer âld papier. Wy moasten doazen mei âld papier by de dyk sette, in hiel soad en do wiest der ek by. Oh? En it hok rekke mar net leech en op it lêst hie ik in doas en dy wie hiel licht. En doe seach ik dat der gjin papier yn siet, mar in fûgel. Dy hie in nêst makke yn dy doazen en dy fûgel koe prate en dy frege my oft ik in feilich plakje foar him wist. En doe ha ik dy doazen meinaam nei myn keammerke. Oh Pier, ik wit alles noch. Raar hè? Hoe kin it no? Gewoan, troch de dreamefanger. Mar hoe? Do diest de eagen iepen en de dream wie fuort, krekt as oars. Mar doe seachsto de dreamefanger. En wat siet deryn? Stikjes papier en fûgelfearkes. Fûgelfearkes, ja! En doe wist ik it wer. Ik hie dreamd fan papier en fan fûgels en doe kaam de hiele dream wer werom. Troch it papier en de fûgelfearkes. Krekt! Sjochst no wol, sa wurket it. Do hast in dream fongen. Leuk, hè? Miskien fangst fannacht wol wer ien. Ja! No hoi! Ja. De dierentuin. De dierentuin. In tiger, in oaljefant, in aap, in brune bear. Gisto nei de dierentuin, dan sjochst noch folle mear. It moast in tiger wêze, mar it wie in tiger. Ja. In tiger en in oaljefant, in oaljefant, in tiger. In tiger en in oaljefant, in aap, in brune bear. In tiger en in oaljefant, in oaljefant, in tiger. Gisto nei de dierentuin, dan sjochst noch folle mear. In tiger. In oaljefant. In aap. In bear. In tiger en in oaljefant, in oaljefant, in tiger. In tiger en in oaljefant, in aap, in brune bear. In tiger en in oaljefant, in oaljefant, in tiger. Gisto nei de dierentuin, dan sjochst noch folle mear. Lekker om. Ja. No, dit wie it alwer. Oant moarn. Hoi. Au. No.